Kinga mówi ubrania po polsku, a ja po śląsku. Zaczynamy? Okej. Spodnie. Galoty, Kamizelka. westa, O kurde. Płaszcz. no mantel, Mantel. mantel. No fajnie. Sweter. Sweter to cwiter. Bardzo podobnie, nie? No, podobnie. Jakby ktoś ci powiedział Jak cwiter. śmiesznie. I no, że właśnie na cy, cwiter. Buty. Buty, szczewiki. I też podobnie. Okej. Ja? Podobnie buty i Jak, szczewiki? jak trzewiki, nie? A, Takie że jak buty. trzewiki. A no rzeczywiście. Majtki. Majtki, batki. Batki, Ja też batki. śmiesznie. No to tak, w sumie rzadko u mnie się go dało batki, ale tak jest. Okej. To teraz okulary. Okulary to bryle. I ostatnie skarpety. Czyli tu mamy dwa słówka, albo zoki, albo fuzekle. U mnie się go dało zawsze fuzekle, ale wiem, że dużo osób też go do zoki. Jak lepiej brzmi? Fuzekle są śmieszne. Fuzekle. No. A u was jak się go dało? Fuzekle czy zoki? Dajcie znać.